Ti division clear to te sibai ule silal en kolikani a serchi wang khwa hilom ngai thla ang voin khan serchi veng chunga covid-19 mass testing nei ani voin khan serchi veng chunga veng pum huap covid-19 mass testing nei ani a shikai le kai lo en dik na hi gm high school le zolu ti hola te nei nin he thu buat sai lai thleng hian mi zali somriat pali test to an ni a heng zinga mi somni panni chu an positive ti mu chua ani serchi veng chung hi shidar zel tur venan restricted area puan ani a mass testing hi voina zo man a be sei omlova naktuk lama ne chun zom alani le don ni a shia tani heti hian dun din huna serchi district shikai en kol lai mi somruk an ommeka mi pathumin an thi pui to ani voin vek khan IAH 10 zo la tangin mi pathum te chu covid en kol na atangin dam taka chhuwa tir an ni a serchip nursing school atangin dam takin mi pakhat chhuwa tir ani ve bok nimin khan shivei mi zaruk mobile ni in serchi pa nimin khan covid-19 positive mi pakwa mobile le ani bok Nimin Khan ZMC RT-PCR laboratory COVID-19 positive mi somkwa mobile ani Tunet laboratory sample test COVID-19 positive mi somriat pakhat mobile ani vebok rapid antigen test manga COVID-19 positive mu chwa tharmi zali somni pariat an om thungani ZMC RT-PCR changa mobile mi somkwa te Aizawl district changa mu vek ni in Tunet test zinga positive mu tharmi somriat pakhata hian Champhai district changin mi somthum pali omin Lunglei district mi som pakwa Longtlai district mi som pariat Siha district panga Kolasip district panni Mamitle Nathial district changin mi pakhat veve ba ka Serchip district changin mi pakhat mobile ani vele bok Serchip pachanga mobile hi Serchip veng chung ni in Nausen meichia thariat mi positive contact changa shikai home quarantine lai mek symptoms nei ani Rapid antigen test manga mobile mi zali somni pariata hian Aizawl district atangin mi zanhi somni pakhat mobile ani a Kolasip district mi somriat paruk mobile ani boka Mami district mi somli pakhat Longlai district mi somthum pakhat Lunglei district mi somthum Champhai district mi pali Siha district mi pathum Saitwa le Nathial district mi panhi veve ba ka Serchip district atangin mi pariat mobile ani vele bok Serchip pachanga mobile te hi Serchip veng chunga atangin mi pali mi pa panni kumsom panni le kumsom sari le meichia panni kumsom ni panga le kumsom thum anni a positive contact atang shikai mi panni le shikai na chuingai mi panni ni in symptoms nei mi panni an omani Serchip field veng atangin mi pakhat mi pa kumsom nga palimi positive contact atanga shikai symptoms nei lo ani a Serchip marveng atangin mi pakhat meichia kumsomli pakhat mi positive contact atanga shikai symptoms nei ani ba ka hian Serchip buk pui atangin mi panni mobile ani vele boka mi pa kumsom palimi le meichia kumsom thum pariat mi positive contact atanga shikai symptoms nei anni Nimin Khan Serchip district African swine fever ASF wanga vokthir som pakhat chin chhia belle ani Serchip African swine fever wanga vokthiza chuan hniam lam apan zela Nimin Khan Serchip district khopariata African swine fever ASF wangin voksom pakhat athile a ASF silen nu a nikhata vokthi atlember chum ni ashiatani nimina vokthi te hi ke chuma pathum konpui norta panhile new Serchip veng chung bungtlang chhuan thar tlang nuam Kangmun South le bak tonga pakhat theu ani a heti hian Serchip district ASF wangin voksang thum zanni somriat pariat z an thita ani Chief Minister Puzoram Thangale PWD ho tu tele NHIDCL ho tu te voin khan CM office cabinet meeting room a Aizawl khopui le chevela kongsiam malak na thar chungchang soin an thukhom Real kong sai ranga lo lu tur le lir theila pung zel tur thir lokin Aizawl khochhunga tot bel cha lo nan bypass road siam theidan rem chang a omem ti in voin meeting hian soi ho ani a voin meeting a hian advisor to Chief Minister Technical Engineer K Somvela Additional Chief Secretary Pu J Siram Thanga Engineer in Chief Engineer Lemwan Kima Henry le Mizoram PWD ho tu dang tele NHIDCL ho tu te an tele Voin Khan ICT Minister Puroba Dromoi Roy te chuan mi puiten ol sam taka mobile phone manga two-wheeler taxi an ko theina tura Aizawl Two-wheeler Taxi Association ATTA board sai huiwa mobile application chu Aizawl Press Club a atlang zar
pura ba jomoi roi te chuan two wheeler taxi khaltu te chu rin om tak le dik taka na thok tura fuin khovel ma son na mila mi puita na ol sam na tura ma an la chu chin chhiat lak le lom omati thu soya huiwa mobile application hi Play Store atanga download le install thei an Chief Minister Puzoram Thanga State Planning Board Chairman ni bok chu voin khan Meghalaya State Planning Board Chairman Pu Lambhor Malngiang MLA MDC chuan apisa mo in kom na hun an nei State pahnih thawhon a tha chu chhunzom zelan du thu soidunin economy ti maso na kai hnoya thupoimo sang te an soya Meghalaya SPB chairman chuan Mizoram le Meghalaya chu man atang to a in lai chi na thatak lo nei to voin thlenga lanung rengani ti in Meghalaya IO in Mizoram chunga lom thu soya Meghalaya bial chunga Mizo tam tak cheng an om thu soin Pu Lambhor Malngiang chuan thawhona thatak an nei thin thu te soin malampana ke kan pe na a in en sang lovin kan in u naw na alo he zel zok abe sei thu soi Chief Minister Puzoram Thanga chuan boruak muan om zok an nei chho adu sak thu shilin Meghalaya economy mason na konga Mizoram in tangkai na nei ve theidon ani chuan thei top a chwa tur thu soi Pu Lambhor Malngiang hi vo in ve khan Mizoram Planning Board Vice Chairman Pu H Ramoy nen chonhulam khan in kombokin tlom ngai pol shuai tu te komna hun anei boka ama hi Dr Krishna Chauhan expert member economist Meghalaya State Planning Board le Pu Enrich GL Nongbri Law Department ten an choi omani Nimin zingdar ni borve la aitlang vai reng te police duty na bula thil thlendan chungchang Dr H Lalthang Liana Deputy Commissioner Kolasip District chuan soife in ramri duty na hmun sang te chu mi puite tan tlori lo tura ngen na thu chwa siam to chu harsat na awm chunjom lo nan zom sham turin mi puite acha non le bok ane Dr H Lalthang Liana chuan thil thlen na hmun chu aitlanga Mizoram Police Duty na hmun thlang Bilaipur nai lamani thu soin thil thlen dan mun taka chui ani nuwa Assam Police Duty te hi silai met puak tu zok an ni ti hriat ani thu soya DC chuan vai reng te mi pathum te hi nubu sa ti a hriat Bilaipur mi chuan ui lei tura cha chhuakin aitlang pui an thlen hnu hian Assam Police Duty te chuan silai met puak ta ani ati anni pathum hi silai puwa hnu a an tlan dar na lama an zinga pakhat chuan abana so na deu ni hriat ani thule midang te hi chuan hliam an nei lo thu soibok Kolasip DC chuan ramri hmun then khata buaina chhualo nan police te duty tir ani mek lain mi puite point harsat na an to pal lo nan lo turin acha Assam Police Duty ten civil mi te chunga silai an me puwa chungchang alung oilo na hi DC hailakan di hne na azia ka thlen ani ti soim Dr H Lalthang Liana chuan vai reng te mi pathum thlem chuak tu ni bu sa ti hriat hi zong chhuaka thubuai siam sak ngei tura hriat tirani thu soi bokani DC chuan ramri buai na tipun lun zonga thu the dar omlo tura adu thu soim sarkarin achula pianga ma alak zel tur thu asoi bokani Union Health Minister Mansukh Mandavia Hovin Nimin Khan India Marchak State Pariat Health Minister te COVID-19 Shipuileng Chungchanga anin koma review meeting on COVID-19 pandemic and immunization in northeastern states the avo Assam Administrative Staff College Guwahati neya hian Health Minister Dr Lalthang Liana po telve in Mizoram in COVID-19 Shipuileng ama chondan asoifia hun local zel tur thlir loka Mizoram amo chi sang athlen bokani Dr. Lalthang Liana chuan PowerPoint manga presentation pe in ni kum tira sarkar lei puin Shipuileng wanga ral kheldar avuak vele khan rang takin ma an la ti soya China changaron ho te chu Mizoram luka an lo endik ngala February ni khata changin lengpui airport a khwalzin ron lut te an lo endik ngal ti soyin India rama airport screening ti masaber an ni hialin a hriat thu soya February thlatir lama Mizoram luka hmun poimo zonga screening point an siam ngal ti asoya India ram puma lockdown puan ani ma khan Mizoram a chuan lockdown an lo puang to ti asoi bokani Mizoram din munta lang bokin Mizoram chu India mar chakila omani awangin Shipui hi alut lai deu thina second wave po kha India ram hundang ain aron thleng tlai ti asoya Shipui kai thar la sang via win lang ma se avor top kan thleng to ni a alan rualin tlak niam lam kan pan ve tran ni in a hriat to ati a shikai la tamma se mi puile sarkar an tran rual tlat awangin nunna chan ero India ram hundang nen khai khin chuan kan tlem hle ani ati
contact tracing le quarantine kalpui ni dan te soifi in sarkar department sang police NGO sa kho ho tu te le mi pui IO khotlang shwai tu te han changrwal tha ma sarkar lai puin shikai te en kol na tur arwa man DCHC le CCC te ba ka khotlang enforce an siam ti soyin hei hian shikai te lakshan le rang taka en kol na konga na satakin omzia nei pha ni ati a heng 4C te hi Indian Medical Association le local volunteers LLTF le VLTF ten sarkar pur buai mi lovin an enkol ti soyin shipui leng do tur hian hlobe se lovin achul ang thok turim doctor pension to te private nurse te healthcare workers te le mitlom ngai te achul ang thok turin mi engama za tanin pe ti asoi bokani COVID-19 wanga damlo enkol lai te ele in tur mi mal khotlang le sa khobil ang te a thlona an pek na sathu atar lang bok mi puite le sarkar anin thlop ton tlata wangin shipui leng do na konga omzenei takin mala kan iti soin Dr. Arl Thanglia na chuan state le district level ba ka village local level la task force din ani thu soya khotlang shwai tu tele NGO te point tha le zung tho in thei to ban chu ani ati a lockdown puan laya harsat na mi puiten an to lo nan thingtlang kho sangin khopuya harsat na tok te ei tur la khomin aman phut hau lovin an pe a heti rual hian sarkar point horticulture department kaltlangin vegetable supply chain na buat saya hei hian thingtlang lo nei tu te phurip na satakin a chok jang khai ti asoya frontline workers te man tur PPE suit po commerce and industries kaltlangin tual chhunga puan 310 and 330 ti soin hei hian shipui leng wanga ezon na konga harsat na tok tur mi engemaw zat a chok jang khai ti asoyani first wave le second wave din hun fia taka tar langin minister chuan second wave ana satakin kan tuara kumnau panglama shikai an tam hle ti soin thei top chua ma an la ka wangin harsat na lian an tok lo ti asoya third wave lo thleng thei laka hin puwa cha na po thuang takin akal ti asoyani vaccine pek chungcha nga Mizoram chu India rama ati thapol an ni ti tar langin local level task force tel NGO ba ka sa khoshwai tu tenen changtlangin ruwa manna siam thina ni ati a mi puite zirtir na pek ko nga na sataka chan an lak wanga vaccine pek chwa ko nga po mason an ni thu soin tu na hian kumsom paria chunglam fa jos la za somriat pathum an ni a full dose la hi za somthum pali an ni thu soin reilo te a vaccine la thei chin chu an pek zo thwai a be sei om to ti asoyani Dr. Arl Thanglia na chuan rot na chi sang athena Parchak state ten harsat na sang kan nei te soi howa chin fildan ngai tu aturin Union Health Minister in Delhi a meeting hwai hotle se ti a arot ba ka Union Health Minister hena hian Parchak state big te health sector boipui tur big officer dani se hemiatan hian Central Ministry a Joint Secretary ai niam lo ruat ni se ti in rot na athena Donor Ministry atanga NLCPR nuaya zasom Parchak state te ta na da shan chu covid do na atana mumal taka manzung zung ani theina na malak pui turin Union Minister hi angen bokane Dr. Arl Thanglia na chuan India Marchaka Health Minister te chu Marchaka mi pui da hrisel ti mason konga thutak vua a theitop chhuwa puya soma kanin u naw na le chanrual na mangin India Marchaka chang hian COVID-19 shipui hi kan chuak theyang ati ani meeting a hian state sang minister ten an state ta COVID-19 din mun le covid vaccine an pek chhuwa dan ba ka an ma chhop te tar langin presentation an pe bokani Health Minister hi Mission Director NHM Dr. Eric Zomoyle State Nodal Officer IDSP Dr. Patsuawlal Malsomaten an choi omani Meghalaya Chief Minister Conrad K. Sangma chuan Pathiania Terry Serfield thank you tha ani dana lung oilo na lantir Shillonga Jaiwa area a police motor ti chhiale haltu te chu police silai te an lak sak chu pekir turin ati Pathiania mai tua mi then khaten police motor man saka an halai video chu social media lama adar na sa le a police te hian an silai kol chu an motora hian an hnut chhiani soyani siam sangma chuan thil thleng hi adem thu soyen police te ta silai le ral thuam dang an ken an tak sapeng pakhat ang maya ngai poimo tur ani ti soyen an duty line heng ral thuam te hi an kalsan tur anilo ati he thil thleng hi ngai thiam thei anilo ral thuam le man ruwa kalsan tu official le
police te chu suspend an ni to a chui chian an ni don bokani ti na soi pathian ni a thil thlen na in nam noi zinga police te silai lo la tu te chu police department ne na pekir le ngal turin CM chuan ange na mi puilung oi lo ten police motor an be lai hian motora hian police pali an oma an zinga pakhat chu a silai nen tlan chhuakin midang pathum te ero chuan an silai te chu an tlan chiat san ni in asoyani petrol bomb pahni manga a chena in be ani po thil omze nei lo ani thu sangma chuan asoya thil theng te chui chian le chin fel tumin kan be meka heti lai hian kong sang mangin boruak thalo thlen tir tur an om thung ani ati hei hi chet lak dan tur ani lo ti soin mi puite chu boruak thatak nuaya buaina chin fel dan kong ngai tua turin angen tharum tho na chu an dem thu soin heng thil thenga mo phur tur chu an zon chhuang ngei tur thu a soibok Home Minister Lakman Rimbui chuan bana lekha thelut ma se CM chuan thutluk na hala siam lo thu soya Home Minister hian thank you tha ani dan chu sarkarin zalen taka chui theina tur ni soin ban na hi a theluta judicial inquiry nei turin angen ngal bokani United Kingdom chuan Afghan ral tlan te chu UK a in ben bel an du chuan an tan an in hon reng thu an soi Taliban in Kabul an lak nu in Afghan mi le sa tam tak chu Taliban laka him lo nia in nga in Afghanistan an chwa sana UK hian Afghanistan ral tlan te tan scheme thar duangin Afghan mi le sa mi sin hi chuang tan hunrem chang hon sak an tuma akum khatna Afghan meichia meichhenau pangba ka amamo zual mi sanga tan hunrem chang an hon sak phot dona Home Secretary Priti Patil chuan an mani chawa an ti theilo thu soin ram dang chan puina po angen ngalani he scheme hi amamo zual tak tak te tan hon ni in abuai pui dan tur po arang thei ang berati chwa tu mani thu BBC chuan atar lang Haiti ya liang hinga wanga nun na chan chuan mi sang ni an pel to a tu na hian chan chwa na tho mek ni in nun na chan hi an lapun bel thei ni a shia tani Haiti khothang lama magnitude 7.2 na a liang heng chuan mishing nun na ala hnem hle a Haiti thupuang tu ta chuan nun na chan chu mi sang hi chuang an ni to thuan soya hliam po mi sing khat chuang omin mi bola zon hu lo enge mazat an omeka chan chwa na tho ani lain ru asu na sa a du anga chakin na akal theilawa UN chuan naw pai nuai nga chuang chen na in ele in tur nei lo han omek ni na soi liang henga wangin in chunga tu ma an tom ngam lawa heti lai hian ru surin tuilian alo siam venen Haiti mi puite lu hai hle ni in BBC chuan aziak Haiti president hi thamasa lok khan mi swal tu ti shiat lo ten a chen na in an ka phluma tu na hian Prime Minister Ariel Henry chuan president thlan ani ma chu president le Prime Minister na akopri ani tun na in fiang na thu thar langsar hi lo ngai thla ang ATK mohun bagan chuan an captain Sandesh Jinghan an chhuatir tur thu an tar lang Sandesh Jinghan hi Croatia akaldon ni na lang ta a First Division League ka ommek HNK Sibenik tan contract aziak vat don ni asia tani DFL Super Cup in khela Bundesliga champion Bayern Munich le DFB Pokal champion Borussia Dortmund tetsu Dortmund home Signal Iduna Park ka adin machona Bayern Munich hian ne na changin avoi kwanan DFL Super League an choi Bayern hi 3-1 in an chaka Bayern tan hian Polish goal thun khol Robert Lewandowski chuan goal ni akhung ba ka Thomas Muller chuan goal khat akhung boka Dortmund goal khat hi an captain Marco Rui sakhungani German Football Association in an board sideline DFB Super Cup ti thin ani a kumsang ni soma jangkhan German Football League nuaya omin aming po DFL Super Cup ti thla kani a DFL Super Cup ti thla kani nuwa Bayern le Dortmund bakin he cup hi an la choi lova Bayern hi ani kumpo kham Dortmund tho ne in Super Cup hi an lo choi to ani Chelsea chuan Tammy Abraham an shal chhuaka Serie A Club AS Roma chuan English striker hi pound makta duai somthum pali in an lei kumsom ne pathum me Tammy Abraham hian Italian club hi kumnga chhunga tan thuthlung azia puya number 9 jersey achangboka pathiania Khan Abraham hian medical test sapal tlanga Chelsea boss Luis Jose Mourinho kai shuaina hnuaia a khel don ani thati zong kha serchi wangkhwa kan ti chwa thei chu ani